Hei tā Tame Iti, ko tēnei whakatupuranga nei e tupu ake nei i te mātatorutanga o te reo Māori, te whakatutukihanga o tā rātou i whawhai ai i ngā tau 50 ki mua nei. I tonoa a Tame Iti me ētahi atu o ngā tāngata mauroa o Ngā Tamatoa kia kōrero rātou ki te whare tiaki hauora i te tonga o Tāmaki e pā ana ki ō rātou wheako e 50 tau ki mua. Wiki o te Reo Māori. Tahi, rua, toru! Te Wiki o te Reo Māori. Ngā tama toa e ora tonu ana. Kōrero whakapapa. E te whakapapa o nā hīkoetanga a nā tama toa, te whakapapa o nā āhuatanga hīkoi mō te reo, ā, i nā take o tērā, o tērā wā. Ā, me e. E hiahia ana te katoa i tērā ke rono rātou he aha tērā, ā, e kene pea he wāhana kai roto i nā kōrero i tērā hei, hei awhi i a rātou i roto i ō rātou nā whakaaro. He whakaaro nō te 50 tau ki muri. Kātahi te whakahirahira o nā kōrero i taka tonu mai i te hunga i te mura o te ahi e pakanga ana, e pakanga ana ki nā taero ā-kupu a te Pākehā, ā, e whakahāngai nei ki tō rā, i rō, i ō rātou whawhai ki nā kaupapa here o nā kāwanatanga mutunga mai o te kaikiri. Nō reira, ko rātou i puta ō rātou ihu, ā, i roto i nā tau o te 70, ā, kia kōrerotia te reo, ā, kia ora ai te reo o roto i nā, ā, tau kei mua i te aroaro. Nō reira, nō rātou te pakanga i roto i nā 50 tau ka huri, ā, kei te pito mata o nāianei, kei te apoapo te mana ki te whakaora anō i te reo, te koke i te reo e ora ai i roto i ngā 50, 100 tau kei muri i te aroaro. Ka aro ake tēnei reanga ki te ināianei. Ā, mō mātou ngā, ngā mokopuna, ā, o, o Timi mā, ā, rātou mā o Ngā Tamatoa, rātou mā i waihangatia i tō tātou nei ao Māori. Ā, ko te kawea tonu i te kaupapa, ā, e kīia nei te kōrero nā rātou i whawhai mō ake ake mā mātou ki tō tātou taha, ā, ka ora tonu mō ake ake. Nō reira, ehara i te mea ko te, ā, whawhai i ngā wā katoa me kī, engari ka whai whakaaro mō ngā kōrero o tō tātou Ariki nui a Kuini Ngāwaihono i te pō, ā, kia tino rangatiratangatia i tō reo. Ā, tino rawe tā rātou kōrero ā te rā nei, ā, tino hīkaka anō mātou ki te kite i a rātou. Mīharo rawa atu ngā kōrero o ērā rangatira. Nō mātou te tino whiwhi, nō mātou te tino waimarie ki te noho tahi, ki te kōrero tahi, ki te āta whakarongo ki ngā pūrākau me ngā wheako o ērā tangata. Kei te kite ngā pakeke toa i ngā hua. Tēnei te tira hau e haere mai nei i te kōrero a te matua tangata. Me kī rā, ko te, ko te tikanga pēnei, kia kite tātou te huarahi kei mua i ō tātou nā aroaro, he aha tērā? Ā, ko nā hua i puake mai i roto i nā hīkoetana, ā, nei ko te kōhanga reo tērā, ko te kura kaupapa tērā, ā, ko kite waku kanohi, Ko Rono waku tarina i te reana ināianei, tērā reana o nāianei, ā, ā tērā kua ū mai te harakoakoa i roto i tōku nanākau. Potaka Maipi, Te Karere.